Oke guys, selamat pagi. Sekarang jam 11.15 pagi. Eh, Hari ini 30 bulan 7 2026. Oke, so hari ini saya akan review entry saya yang lepas. Oke, saya akan review dengan saya akan uh, explain di dalam video ini macam mana saya dapat entry itu. Oke, dan adakah entry itu sukses ataupun fail. Oke, so video ini tujuan saya buat adalah uh, untuk reference saya saja untuk masa depan. So saya akan selalu cek video ini. Tujuan dia untuk motivation. Okay? So buat sekali apa saya akan buat? Okay, saya akan tandakan market structure di major time frame, itu time frame 1 hari. Okay. Ini adalah time frame 1 hari. Saya akan tandakan market structure untuk tujuan dia adalah untuk mengetahui market direction. Oke. Okay. So kita tandakan higher high, higher low, lower low, lower high. Okay. So mari kita start. Buat sekali apa yang kita nampak di sini. Oke, saya nampak kita start dari low dengan high yang jelas. Ini kita nampak pergerakan market. Oke, menaik. So di sini low, ini high. Oke, sini higher high, higher low. Oke, selepas itu sini higher high, sini higher low, higher high. So di sini kita ada wall low. Lepas dia buat lower low di sini. Lepas itu dia buat lower low lagi. Lepas itu di sini adalah low high. Lepas itu pergerakan ini adalah pergerakan ini adalah pergerakan ini. Ini adalah signal perubahan tren. Kita panggil SPT. Okay. So, dalam masa yang sama ini adalah lower low. Okay. Selepas itu apalagi price buat? Price break previous high. The break previous high sini. Okay. So dia buat lagi new SPT di sini. Okay. So ini adalah SPT, signal perubahan tren. Okay. So ini dari penurunan kepada dari kenaikan kepada penurunan. Yang ini pula adalah dari penurunan kepada kenaikan. Oke. Okay. Selepas itu apa lagi price buat? Price pun price tidak break mana-mana sekarang. Mana-mana high low, low low kita dan juga high high kita tidak break. So ini adalah low low, ini high. So sekarang di time frame 1 hari. So, di sini saya nampak kita ada trading range untuk kita buy di sini. Oke. Okay. Trading range untuk kita buy adalah dari low low sampai high high. So ini adalah trading range kita. Oke. Okay. Okay. So begini adalah cara saya untuk mencari bias entry ataupun bias direction. Oke, so sekarang
kita sudah pastikan di time frame daily, kita sudah pastikan bahwa market direction adalah market direct market direction adalah uptrend. Okay. So sekarang di market time frame daily, apa yang kita buat adalah kita cari kita cari kita cari apa, kita panggil key level. Kita cari key level di sini. Oke, kita cari key level lagi di di mana, di sini. Oke, key level lagi mana, di sini key level. Ini adalah key level. Oke, key level lagi di sini. Oke, ini adalah key level resistance, key level support, key level support, key level resistance become support. Oke, so sekarang kita cari key zone kita, key zone di sini. Ini adalah demand zone. Kita ada satu sini demand zone. Lagi kita ada supply zone. Oke. Lepas itu kita ada mana lagi? Kita ada demand zone di sini. Oke. Oke, so sekarang kita sudah tandakan demand zone. Oke, sekarang kita taruh ini adalah spread. Oke. Nah, ini adalah spread kita. Spread dua bahagian, yaitu bahagian pertama adalah di sini. Nah, ini sampai di sini, ini adalah pergerakan ini dari sini, pergerakan ini sampai di sini adalah kita panggil sebagai external structure. Okay. Di bahagian kanan adalah external structure ataupun major structure. Okay. Major structure. Okay. Yang di bahagian kanan sini adalah internal structure ataupun dipanggil sebagai minor structure. Okay. So sekarang untuk kita entry buy, sebab kita punya bias market direction adalah uptrend. So untuk kita buy, kita kena external structure ni. Untuk kita buy, untuk kita entry, external structure ni mesti selari dengan internal structure. Okay. So di sini kita akan tengok, kita akan cari entry. Okay. So di sini sekarang tadi mesti selari kan, internal structure, external structure mesti selari dengan internal structure. Okay. So macam mana dia selari? Ada beberapa bahagian. Yang pertama adalah dia tengah uptrend. So bila uptrend kita fokus kepada demand. Okay. Yang pertama adalah entry di mana? Di demand. Okay. Yang kedua adalah entry di mana resistance become support. Okay. Yang ketiga adalah di mana kita entry di support level. Oke. Yang keempat. Oke, yang keempat ini adalah sebenarnya ini adalah A+.
EE plus setup Oke. Yang keempat ini saya bagikan kepada beberapa jenis. Adalah yang pertama, yang pertama adalah external structure. Market structure di external structure mesti selari dengan internal structure. Apa maksud di sini adalah sekiranya external structure kita uptrend seperti yang terjadi sekarang ini, kan, dia uptrend, maka external structure mesti selari dengan internal structure. Sekiranya sini uptrend, kan, sini mesti market structure juga dalam keadaan trend. Baru kita boleh entry. Oke, entry sini. Oke. So ini adalah yang pertama, A plus setup. Yang ini market structure belum terjadi di internal structure ini belum terjadi, tapi kita entry di mana di bagian sini 1, 2, 3. Oke, ini adalah A plus setup. Ini adalah setup saya. Oke, lepas itu ini adalah market structure. Yang kedua di sini adalah external structure, sama juga external structure sama, tetapi oke, di sini ada ketika internal structure ini terbentukkan ini. Oke, ini adalah internal structure. Selepas itu dia turun sentuh di zone ini. Oke, zone. Untuk sebelum itu, untuk plus setup yang pertama ini, yang di sini ini, di sini adalah kita boleh entry di mana-mana. Di sini entry, sell bawah sinilah. Tapi untuk ini kita akan tunggu turun, dia sentuh di mana? Dia sentuh di RBS dan juga di demand zone. Oke, baru dia naik. Oke, ini adalah A plus setup. A plus setup. Kalau saya kategorikan rank ataupun level-level setup ini, mana satu yang paling tinggi rank adalah yang ini, adalah yang nomor 2 ini, baru saya explain ini adalah triple A setup, triple A, 3E plus setup. Oke. Ini 2E plus setup lah yang ini. Ini adalah 2E plus setup. Yang ini adalah E plus setup. E plus setup. Oke. So di sini saya sudah terangkan yang ini. Oke. Sekarang saya akan delete dulu semua ini. Oke, saya akan delete. Oke. Sekarang kita sudah kenal pasti market direction dari uptrend sekarang. So, macam mana saya dapat entry? Yang entry semalam. Okay. So, kalau kita pergi di time frame yang kecil, sebelum itu kita sudah kenal pasti market direction di daily, kita akan turun secara pelan-pelan di H4. Cara satu-satu di H4, kita boleh juga cari resistance become support ataupun demand zone di H4.
di sini di daily, di daily semalam saya tandakan zone di sini. Zone ini adalah zone demand zone. Saya tulis ini demand zone. Ini adalah demand zone. Selepas itu dalam masa yang sama ini di sini adalah resistance dan support. Tapi dia tidak sentuh, tidak apa. So ini adalah daily. So kita pergi di H4 time frame 4 jam, apa yang kita nampak. So kita ada resistance become support di sini, baru dia sentuh. Resistance level sebenarnya dynamic lah. Kita tidak boleh tandakan dia secara tepat sebab dia dynamic. Dia macam ni, kadang dia naik sikit, sudah turun, naik sikit, turun, naik sikit. Kita tandakan zone teruslah. Kita tandakan zone terus. So ini dari sini sampai sini lah, dan di sini. So 3 ini adalah kita punya resistance. So dalam keadaan ini saya terus gabungkan dia menjadi satu zone, itu di sini satu zone, yaitu zone ini adalah demand zone plus dengan support level. Support bukan sell, support sebenarnya bukan support, resistant. So di H4 apa yang saya nampak di H4, di H4 sekarang kita ada zone. Memang betul kita ada zone di sini. Start dari sini. Jadi kalau kita tandakan zone, dia betul-betul adalah dari ini zone untuk daily kan. So untuk zone H4 sebenarnya kita cantumkan demand zone dengan support dengan resistance level adalah di sini. Ini. Ini. So ini adalah demand zone resistance level lah. So di sini price sudah sampai semalam di sini. Tetapi sangat bahaya kita entry sebenarnya. Sekiranya kita tidak tengok betul-betul di time frame M15 ataupun time frame H1, Sebab kalau kita tengok pergerakan market dari sini sampai bawah sini di H4 ini adalah keadaan downtrend dan downtrend. Sebenarnya di H4 kita tidak boleh entry sekarang. Sebenarnya saya entry di sini semalam, kita tidak boleh entry tanpa confirmation di M15 dan juga M15 dan H1. Kita boleh entry di H4 sekiranya seperti yang terjadi sekarang ini. Resistance ini di mana high ini adalah lower high, break. Harga ini break high di sini, baru kita boleh entry. Untuk entry buy, di mana kita akan cari di kawasan sini, yaitu kawasan resistance dengan support ataupun key level kita demand zone dengan RBS. So sekarang kita boleh entry pakai H4, tetapi semalam kita boleh entry di kawasan ini sekiranya berlaku
confirmation entry di sini di kawasan ini. So semalam saya ada cek, saya ada tengok semalam apa yang terjadi semalam. Kita pergi di H1, so H1 kita ada nampak M15. Oke, di M15 saya akan tandakan market structure. Selepas dia masuk zone demand di daily. Selepas dia masuk zone demand di daily, di mana adalah di kawasan di sini. Oke, kawasan ini adalah ini sampai bawah sana adalah kawasan demand zone tadi di daily kan. Oke, so sekarang selepas price sampai di kawasan ini, kita akan cari reaction price action apa yang dia buat. Oke, first kali. Lepas dia masuk sini, dia naik, turun, dia naik, dia buat ini apa? Dia buat apa? Dia buat signal perubahan tren. Oke. So ini adalah signal perubahan tren indicate bahwa price ini akan meneruskan kenaikan. Oke. So price pun turun, dia betul-betul buat kenaikan. So kalau kita tengok berapa pips, kita dapat 16 pips. Oke. Lepas itu price turun, dia break lagi, dia buat continuation uptrend. Continuation uptrend. Oke. So dia buat equal low di sini. Continuation uptrend. So dia sampai di sini, dia naik lagi. Oke. Sekarang dia buat equal high. Dia buat equal high dan tidak berjaya break continuation ini. Continuation uptrend. Dia tidak berjaya break high di sini. So apa dia buat? Dia turun. So bila dia turun ini sudah menandakan bahwa high di sini dia tidak break, dan ini adalah menunjukkan ini adalah rejection yang menunjukkan bahwa price tidak berjaya break di level equal high. Oke. Lepas itu dia naik, dia retest lagi sekali equal high sini, tidak berjaya dan membentuk candlestick ini, candlestick pattern rejection. Oke. Candlestick pattern rejection. Pas dia turun, price turun sampai sini, dia break semua nih. Ini adalah equal low kita tadi, oke, equal low, dia break semua nih, dan ini menandakan adalah price break di sini, menandakan price berubah arah. So ini kita panggil sebagai signal perubahan tren. Sepatutnya selepas price sampai di sini, ini adalah support become resistance, sepatutnya dia turun, tapi ini tidak, dia buat reaction sedikit, lepas itu dia tidak berjaya turun, lepas itu dia naik, dia pergi equal high di sini balik, lepas itu dia turun, lepas itu dia naik dan membentuk ini apa? Ini adalah candlestick engulfing bullish, yang menandakan bahwa price ini akan naik. Lepas itu dia break atas, dia break, dan lepas dia break ini, dia break equal high di sini, di mana continuation uptrend kita tadi, dia break, lepas itu dia buat signal perubahan tren yang kedua. Oke. Signal perubahan tren yang kedua kali. Oke. Ini adalah yang pertama, ini yang kedua. Di mana ini adalah signal perubahan tren untuk downtrend, dan ini signal perubahan tren untuk uptrend. So,
di sini entry kita sudah fail. Di sini entry kita dapat beberapa pips dalam 15 pips. Oke. Selepas itu sekarang kita break, kita delete dulu. Tadi ini adalah signal perubahan tren kita kan. Oke. So sekarang kita boleh tandakan Fibonacci di sini. Oke. So ini adalah trading range kita sekarang. Kita punya trading range. Oke. Trading range. Kita buy sekarang. Trading range. Trading range uptrend. Oke. Sekarang kita fokus kepada buy. Oke. Di mana kita akan buy? Kita akan buy seperti biasa kita akan buy di zone-zone kita ataupun di level-level key level. Pertama, first kali adalah di sini. Saya akan tandakan zone sini. Ini zone adalah zone demand zone. Oke. Demand zone di sini. Oke, yang kedua adalah di mana? Di EC. Ini adalah demand zone. Oke. Selepas itu, price pun dia turun. Dia sentuh satu nih, dan dia berjaya naik lah. Pas itu dia turun sedikit, dia naik, dia turun, pas itu dia naik. Nah, di sini kita sudah dapatlah kalau SL kita bawa sedikit. 5 pips. Kalau SL kita 10 pips atau bawah sini, kita sudah profit lah dalam 17-18 pips. Oke. Selepas itu price turun, kalau kita punya SL sini dalam 10 pips ataupun bawah sini dalam beberapa pips. Kalau kita dalam 20 pips, Okay. Price belum lagi close di level bawah nih. Okay. So kita masih lagi profit. Pas sudah naik, sekarang. Dia turun, dia naik. So ini adalah yang berlaku di time frame 15 menit, di mana signal perubahan tren ini synchronize dengan market structure di daily, yaitu external structure. Okay. So ini adalah di 15 menit lah. Tapi semalam saya cek di 1 jam. Okay. Di 1 jam nih kita nampak lebih jelas lah. Sini lebih jelas kita nampak. Okay. So saya akan uraikan. Oke. Sekarang price dari sini. Okay. Saya akan uraikan price dari atas ini sudah turun, naik, turun, naik, turun. Pas sudah buat accumulation, distribution, sudah naik, dia turun. Oke. Selepas dia masuk zone ini adalah zone demand zone di daily. Okay. Demand zone di daily dengan RBS di daily. Okay. RBS daily. Apa yang berlaku? Kalau kita tengok yang berlaku sekarang ini adalah downtrend lah. Oke, so kita akan mencari signal perubahan tren. Kita akan mencari signal perubahan tren. Oke, tetapi signal perubahan tren itu mesti berlaku di dalam demand zone daily. Oke, so ini adalah downtrend. Kita akan tandakan high, low, lower high, lower low, lower high,
low dibuat equal high, pas dia buat low, so dia turun dibuat low, low high, so dia buat ini sideways ataupun accumulation, pas dia buat low high, okay. Pas dia break sini, ini low low high, ini low high, so price turun dan naik, dia turun, dia buat low sini, low high, lepas sudah break sini, kalau kita nampak sini. So semalam apa yang saya pikir semalam, selepas price dia buat sini, ini adalah trading range, selepas dia buat ini, saya sudah login, saya sudah fokus bahwa price ini akan meneruskan kenaikan, sebab ini adalah SPT, signal perubahan tren, okay, mengarah kepada uptrend, di mana ini adalah synchronized dengan demand zone dan juga external structure di daily. Oke. Oke, sekarang saya entry di mana? Oke, so kalau saya besarkan semalam, saya entry di, oke, oke, semalam saya entry. Coba kita cek kita punya history. Oke, semalam saya entry di GBP USD gimana? Untuk 9 bulan jam 2.46, jam 2 29 bulan kan, 24 9 bulan 2 2 246, 29 bulan 2 246 di 15 menit. Ya, oke, sudah jelas lah sini. Saya entry di, oke, saya entry di sini. Sudah nampak. Saya entry di mana, di sini. Kosan nih. Oke. Saya lihat dulu, kita kasih supaya jelas. Saya entry di sini. Saya entry di sini. Di sini saya entry. So, reason saya entry adalah ini. Reason saya entry adalah ini. Terus ini. Salah lagi.
Reason saya entry adalah ini. Sebab ini adalah kita punya demand zone plus support, di mana dia selari dengan demand zone di daily, dan di demand zone daily plus selari dengan SPT di H1. So ini adalah sebab saya entry. So saya entry di sini dan price pun naik pump lebih 100 pips, tapi saya letak entry saya letak berapa? Semalam saya letak TP di 135. Di mana? TP di 133. Mana? 133. Ini kan? Ini 133.048. 3. Oh, nampaknya dekat tuh lah saya entry ya. Label sini ya saya entry, guys. Saya tag TP 048 di sini. Ya, saya TP di sini. Sekiranya saya biarkan orang rasa berapa, merasa berapa, guys. Saya punya profit kalau saya biarkan naik sampai atas ini 100 pip. Ini pun sudah profit kita pun 925. Ini 925 sini. So kalau kita kasih biar sini berapa pips tadi? 23 pips. Oke, 23 pips. 80, 23 kali 3, guys. 925 kali 3. Kali 4. Oke. Kalau saya kalikan 925 kali 4. Berapa sudah? 4 kali 5, 20. 4 kali 2, 8, 9, 10. 1, 4 kali 9 berapa? 9 kali 4, 36. 9 kali 4, 36. Lama sudah tidak belajar matematik, guys. 9 kali 4, 36. 37. Oh. 3.700 ya, guys. Kalau saya tidak close. USD. Tukar pergi RM berapa ini? 3.700. Sekarang kali 4. 4 kali 0. 4 kali 0, 4 kali 7. 7 kali 4, 28. 8. 2, 4 kali 3, 12. Tambah 2, 14. 14.000 satu malam saja. Oke, so itulah sebab saya entry, guys. Oke, semoga video ini bermanfaat. Ini adalah rujukan saya sekiranya kamu nampak video ini. Semoga ilmu ini bermanfaat dan boleh digunakan dengan sebaiknya. Oke, sampai sini saja video ini. Jumpa lagi di video yang akan datang. Mantap. Salam profit. Bye-bye.